Wieś Tukej na brzegu Łodry przestała istnieć i przeniesiono ją 7 km dali. Stolica tego plemienia to Oberschlesien ist mein Liebesheim. witam was roztomili ze Lubomie, ze powiatu wodzisławskiego, ze zachodu tego powiatu. Czemu ze Lubomie, a nie ze Lubomi? No bo po śląsku dopełniasz kogo czego Lubomie, a po polsku Lubomi. No ale narzędnik łokim łoczym, miejscownik łokim łoczym, ło Lubomi po śląsku, tak jak po polsku ło Lubomi. To ino we dopełniaczu się pomienią, co byście wiedzieli, bo duż te polskie konstrukcje no włażą. A tutaj mamy takie fajne coś, Ludowy Klub Sportowy Silesia Lubomia. I też chciałbym, żeby u mnie we Łaziskach ten klub, który tam się nie mianował Polonia Łaziska i no Beispiel Silesia Łaziska. Czemu nie może tak być wszędzie? Czemu polonizują i chcą wszędzie wrażać te polskie łony na Śląsk? To mi się podoba. Silesia Lubomia. Lubomia to gmina w okresie wodzisławskim, wcześniej wyrybnickim, w której kwateruje prawie 8 tysięcy mieszkańców. Do gminy przynależą wsie Lubomia, Syrynia, Nieboczowy, Grabówka, Buków, kiedyś też Ligota Tworkowska. Większość z tych miejscowości powstała we XIII i XIV stuleciu. W abstimungu ze 20 marca 1921 roku większość mieszkańców gminy Lubomia wylowało za Polską. W samej wsi Lubomia 69% person wylowało za Polską. Gmina leży kole 65 km od Katowic. Tutaj mamy fajną kartę Lubomie, całej gminy. My są teraz tu, w siedzibie gminy Lubomia. Mamy jeszcze Grabówka, Buków, Syrynia i Nieboczowy. I notuje fajnisto przyleżytość taką, bo jeszcze ze 20 lat, kole 20 lat do zadku to inaczej wyglądało. Nieboczowy były tukej i tu była Ligota Tworkowska. Te place znikły, znaczy są. I no przesiedlono całkiem Nieboczowy tukej, jeszcze byda o tym godu. To są nowe Nieboczowy, tu są stare Nieboczowy, podają na to uroczysko. Ligoty Tworkowskiej też już nie ma. Większość pomieszkańców, która kwaterowała w Ligocie Tworkowskiej, mieszka we Grabówce. Tam też przyniesiono. Jedna rzecz to jeszcze byda o tym godu. Tutaj wybudowano zbiornik przeciwpowodziowy, zbiornik Racibórz. Srogo haja była z kuli tego 20 lat do zadku, że pamiętał we Zeitungu, Dziennik Zachodni, że czytał jeszcze Starzyk prenumerował, toż dzisiaj gmina Lubomia jest troszkę mniejsza, tu jest Odra, i z kuli tego zmajstrowano ten zbiornik, jeszcze by dało o tym godą. Pójdźcie teraz tutaj i kupnijcie się, możemy się taki wirtualny szpacer, wirtualną historię zmajstrować. Gmina Lubomia, Morawskie Wrota, ciekawostki, klikniemy się teraz, no to na ciepło, mówię ja. No to mamy tutaj logo, a coś modernego, może, gmina Lubomia, lubimy. Tu się wejdziemy, nie? Ja tak nieporadnie to robię. Na przełomie XIV i XV stulecia na placu Lubomie swoje zamczysko miał książę raciborski Jan II Żeleźny, który znany jest w historii jako okrutnik i awanturnik, hajok można powiedzieć po śląsku. Zamek jest mianowany Kotówką i prawdopodobnie zbulili go Husyty. Zbuliły go Husyty. Wierch Kotówka znajduje się niedaleko Grodziska. Na wierchu zachowały się resztki
średniostoletniego zamku ze pierwszej połowy XIV stulecia. Ja i zaś się muszę tu zafungowało. I jeszcze Grodzisko Gołęszyców, no bo Gołęszyce, no to tu właśnie te ludy też były na dzisiejszym pograniczu Rzeczpospolitej i Czeskiej Republiki. W Lubomii mamy kościół rzymskokatolicki, neogotycki z 1886 roku pod wezwaniem Marię Magdaleny. Kogo czego? Marię, łokim oczym, o Marii, tak to funguje w śląskiej Gotce. Wcześniej tu już był kościół, pierwsza parafia, przełom XIII i XIV stulecia. A my są na Kirchhofie, tu wele kościoła. Mamy tu fajniste dynkmale i że dziwo tutaj, co to jest, pierwszy raz teraz tu podchodza, no ale widzę już niemieckie szrajbunki. Ruhestätte deutscher Soldaten gefallen im Frühjahr 1945 rok. Za mną macie ta kaplica świętego Jona Nepomucena. Jon Nepomucen, no mocka tu jej je, tak czczą tego Jona Nepomucena, kim on był. Księdzem rzymskokatolickim we XIV stuleciu, Czechem. Żył w Czechach i został zamordowany pod koniec XIV stulecia, zciepnięty z mostu w Pradze. Bez to je patronem mostów, spowiedników, tak dalej. Czemu spowiedników? Bo nie chciał zdradzić tajemnicy spowiedzie. No i bez tego ściepli i je męczennikiem. Mocka jej tu je fest popularny święty tutaj na Śląsku. I mamy też tu ulica świętego Jona Nepomucena. Dotarliśmy do Grodziska plemienia Golęszyców, o czym żech godał tam przy tabuli. No, moglibyśmy tu fest długo to penetrować, badania archeologiczne i tak dalej, no nas ich już jakieś były. VII do IX wiek, tu był gród. Plemię Golęszyców to dzisiaj południowy Górny Śląsk. To było no i prawdopodobnie stolica tego plemienia, to największe Grodzisko, Lubomia była stolicą do IX stulecia. Czemu? No potem najazd Świętopełka, księcia wielgomorawskiego i już nie zostało to odbudowane. Wielgomorawa przejęła Golęszyców, potem Golęszyce pod wpływy czeskie się dostały. Słuchajcie, to je tak się nie uświadomiamy, ale to jest zabytek taki, no ten plac richtig ważny dla Ślązoków, bo to właśnie było słowiańskie plemię, lechickie plemię Golęszyców, w odróżnieniu od jakichś tam inkszych polon mieszka, bo to były roztomajte ludy i potem one jak no, zostały podbite od inkszych, tak jak my go dali, Wielgomorawia i Czechy, i już one się rozpłynęły. Znajdujemy się w Grabówce, a za mną spichlerz ze XVIII stulecia, jeszcze są ruiny dworu. Miano wsie pochodzi od słowa grab. Wieś została założona jako dwór w 1603 roku od Rajswiców. Oni herskierowali tu do 1730 roku. W 1730 przejęli to Lichnowscy. No i taką sytuacją była aż do 1945 roku, kiedy wiemy, co się stało. Czerwoną armią rusko-sowiecko tu wlazła i ustanowiła polski reskierunek. No to już na konferencjach było w Jałcie, Teheranie i Poczdamie wszystko ustalone. Dalej my są w Grabówce, a za mną kaplica Matki Boskiej Częstochowskiej z 1902 roku. No ale nie stała ona tu od zaczątku, od 1902 roku, bo w 1902 roku postawiono ją w Ligocie Tworkowskiej.
W Ligocie Tworkowskiej Kero dzisiaj już nie istnieje. Tam mamy zbiornik Racibórz Dolny, jeszcze o tym byda więcej godą. We XXI wieku zaczęli budować zbiornik przeciwpowodziowy na brzegu Odry. I zlikwidowali całką wieś Ligota Tworkowsko i Nieboczowy. Po Nieboczowach jeszcze wyda więcej godą. No ale skupmy się na Ligocie Tworkowskiej. Całką wieś zlikwidowano. Ludzie, 80% personów przeniosło się właśnie tutaj do Grabówki, no bo to w linii prostej, no pora kilometrów, nie wiem, 2-3 kilometry Zaroski, tam potem Pokorza Wąkaj, Ligota Tworkowska była, a we świadomości historycznej dali jest. I co z tą kaplicą? No domy wybulono, ludzie za ten geld, kiedy ostali się inkrze kupili tu głównie właśnie we Grabówce. Jeszcze pora personów we XXI stoleciu, we 2012 roku, nie wiem genau kiedy to zlikwidowano ostali. Tam sołtys i pora inkrzych personów, no ale co do tej kaplicy, całko kaplica przeniesiono. Pora tauzenów cegieł, cegła po cegle. To jest ewenement, no przenosi się drzewiane kościoły, drzewiane konstrukcje, no ale kaplica całko w 2013 roku tutaj ją poświęcono. Co jest nowe? Drzwierza, ławki i witraże robione na wzór tych starych. Witraże ponoć są tu większe. Te marmurowe, takie na eku, to też widzimy, że to jest nowe, no ale to był ewenement, wiele to kosztowało. 1 000 000 polskich nowych złotych. Takie przeniesienie tej kaplicy. No bo nie można było pozwolić sobie zabytek tam zrujnowano. No tam insze też zabytkowe były rzeczy, tak jak no, domy jakieś też były zabytkowe, no ale do ewidencyje nie wpisane. Co tutaj mamy po drugiej znajdzie, to co, że godą jakiś turnik taki ten, mamy tu świetlica wiejsko i to też, to jest właśnie odbudowane na nowo, rozumiem, chyba na wzór tego, co tam kiedyś było w Ligocie Tworkowskiej. Tego nie wiem, to szrajbnijcie, tego, że nie doczytał, jak to jest, no ale skupmy się jeszcze na tym, bo co to te kamienie tutaj robią? Wiele tego mamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kamieni. Mono tutaj, patrzcie, co tutaj mamy? Litera P. A ze drugiej zajty, możemy tu popatrzeć, litera D. To nie ma O, to jest D. Co to znaczy? Deutschland, Poland. Tutaj na Ligocie Tworkowskiej i w Nieboczowach była granica. Granica między II Rzeczpospolitą Polską a Republiką Weimarską, Reichem Niemieckim. No i potem III Reichem Niemieckim od 1933 roku. Ta granica utrzymała się do 1 września 1939 roku, kiedy to Wehrmacht przeszł i zaś dokuplował ten kąsek Śląska, który został Niemcom odebrany w 1922 roku po Śląskiej Wojnie Domowej, po wojnie polsko-niemieckiej, o czym często godą. Nieboczowy, o których jeszcze by nagodą, te stare Nieboczowy były najbardziej na zachód wysuniętym placem na Górnym Śląsku we II Rzeczypospolitej. Ligota Tworkowsko, wieś ze XV stulecia, była nie wiem, z 2-3 km tam przed Odrą. No dzisiaj jej już nie ma, bo wybudowano ten zbiornik Racibórz Dolny, który mógł chronić 2,5 miliona personów. To nie było tak einfach się personom przenieść, no ale w drugiej połowie XIX stulecia nawiedzały tamte place 3 powodzie. W XX stuleciu na zaczątku, w połowie i pod koniec też 3 powodzie. Ostatnia w 1997
roku. No i bez to zdecydowano się, że na zaczątku XXI stulecia przeniesie się całką wieś i będzie zlikwidowano. No i dzisiejsza Ligota Tworkowska niestety nie ma tego. No, całką wieś nie została przeniesiona i no ten element, ta kapliczka. A my możemy się tutaj podziwiać na te były place Ligoty Tworkowskiej. W pamięci historyków Durś ostanie ten plac, chociaż fizycznie już tam nie ma zabudowania. Szkoda. Są mało wiele na placu, kaj kiedyś były nieboczowe. Do 31 grudnia 2016 roku, bo 1 stycznia 2017 roku wieś tutaj na brzegu Łodry przestała istnieć i przeniesiono ją 7 km dali na place przy Syrynie. Kaj jeszcze będziemy osprawiać o nieboczowe. Pierwotnie tamte place miały się mianować Nowe Nieboczowy, a to Stare Nieboczowy, jednakoż zrezygnowano z tego zamianowania i tamto teraz są dali Nieboczowy, tak jak tutaj były Nieboczowy, a to mianują Nieboczowy uroczysto. Już tak jak przy Ligocie Tworkowskiej, że godą, tutaj powstał zbiornik przeciwpowodziowy, który ma ochronić 2,5 miliona personów, które żyją w okolicach Odry. Częste powodzie i skuli tego. Po ranoście lot wysiedlano, wykupywano ziemia i wysiedlano persony. Całką wieś przeniesiono. To Ligota Tworkowska to inaczej, bo tam przeniesiono ino ten kościół, no i persony kupiły kaj indziej domy, 80% tam w Grabówce. A tu co? Utworzono wieś. Są 4 takie Beispiele na dzisiejszych placach Rzeczpospolitej i 2 na Górnym Śląsku po polskiej, pod polskim kierunkiem, bo nie wiem jak je pod czeskim kierunkiem. Kaj jeszcze pod polskim kierunkiem na Górnym Śląsku we Zarzeczu koło Goczałkowic, jezioro Goczałkowickie. Tam też był podobny bajk. Pamiętam, że jak Kaś wiera to po ranoście lot do Zatku, jak żech miał po ranoście lot, to żech czytał właśnie w dzienniku zachodnim, we Zeitungu o tym wszystkim, tam dużo były jakieś artykle na ten temat, że całką wieś ma się przenosić, że kościół mają z Buli, mają nowy tam zrobić jakiś właśnie na wzór tego łonego i że z przejęciem to czytał już z takim zawzięciem historyka, jak to przeca tu ludzie żyli, jak to mają te zabytki wszystkie wybulić, jak to wprawdzie tam mają coś przenieść, no ale to nie będzie to samo. Ludzie też nie poradzili tak einfachowo opuszczać te swoje place, kaj żyli w jakiejś chałupie od pokoleń, od 100 lat. No ale co? Kozali im? No to szli. Choć nie chcieli. Znajdujemy się w Bukowie, a tu mamy taką tabula, która godo o powodziach, które tutaj były. Wieku we XVI stuleciu 17 razy wylewała Łodra. W XX stuleciu 21 razy. Najbardziej katastrofalne skutki miały powodzie w 1158 roku. No to jeszcze wcześniej, bo 12 stulecie. 1350, 1445, 1468, 1736, 1785, 1813, 1827, 1845, 54, 75, 80, 97, 1903, 1985 i ostatnio w 1997 roku. Już w 1880 roku wyprostowano koryto Odry i odsunięto ją od wsi. W 50 latach XX stulecia usuto wały i podwyższono je we właśnie 50 latach XX stulecia. W 97 roku po tej srogiej powodzie tysiąclecia zniszczone zostały właśnie te wały i most na Odrze. Zalany został kościół, no i właśnie ta kaplica. Nowy most oddano do użytku w 1998 roku i naprawiono te wały. Wybudowano też polder
Buków, który chroni właśnie te place od powodzi. A kajmy są my przed kaplicą Matki Boskiej Rołzańcowej ze 1770 roku, który dzisiaj tak stoi po środku wsie, można powiedzieć, na takim rondzie. Służyła ona do 1931 roku, kiedy to już była za mało i wybudowano nowy kościół murowany. W Bukowie znajduje się też spichlerz drzewiany ze przełomu XVIII i XIX stulecia, a my są teraz przed eklektycznym kościołem, czyli który kupluje roztomajte style ze 1933 roku. Kościół Matki Boskiej Nieustającej Pomocy. Dotarli my do nowych nieboczów. Nieboczowy znajdują się teraz tutaj w Syryni, tak genau, we wsi Syrynia, na placu potocznie mianowanym Czajką. Na placu wiele koloniów Dąbrowa i Szpluchów. Od 2012 roku zaczęto odtwarzać tu nieboczowy. Niestety nie przeniesiono tych wszystkich budynków. Widzimy tu nowe chałupy, które po 2012 roku budowano. Budowano, co jeszcze tu? Kościół, do którego przejdziemy, Feuerwehra, szkoły, cesty, chodniki. To jest wszystko nowe. Co jest stare? Niektóre krzyże przydrożne, które tu je mocka, no to przeniesiono. No to nie było to aż takie trudne. Wiele wydano na ten cel. 50 milionów złotych. W Nieboczowach pierwszy kościół, drzewiany kościół rzymskokatolicki powstał w 1791 roku. I tu mamy krzyż kamienny ze 1877 roku, który, tak jak myślał, został przeniesiony tutaj ze starych Nieboczów, tak jak inne krzyże, które tam przy ceście były. I ten kościół ze to jest 1877, ale kościół był z 1791, już wcześniej. No i to obok stało. W 1971 roku ten kościół drzewiany świętego Józefa został przeniesiony do Kłokocin, do Stadtteile Rybnika. I tam służył do 1995 roku, kiedy to przeniesiono go do skansenu chorzowskiego. Kaj znajduje się do dzisiaj. Za mną współczesny, moderny kościół świętego Józefa Robotnika w Nieboczowach, zbudowany w latach 2014-2016. Stary kościół we starych Nieboczowach, też świętego Józefa Robotnika, zbudowany był w 1931 roku. No i został zbulony, jak wieś całko przekrócano. No i ja żałuję, że tego starego kościoła właśnie nie przyniesiono. I pamiętam, jak że w Zeitungu czytał te poraności lot do zadku, że tego starego kościoła nie przeniosą i budują nowy kościół. No to, że ślimtą. Tak przenośni, jako historyk, już jeszcze niewykształcony, no ale interesujący się historią, także myślał, to jest nie do pomyślenia, co by taki zabytek niż, no nie taki fest, no bo wiele on wtedy miał 70-80 lat, pra? No ale to już jest nowy kościół na takim sznicie zbudowany na jakiś wzór tych starych, wcześniejszych kościołów. No, pierwsza parafia w Nieboczowach to było na przełomie XVI-XVII stulecia, potem właśnie ten kościół z XVIII stulecia 1791, który dzisiaj jest w skansenie we Chorzowie, to są, że godą. No i no mnie się on nie podoba, no bo to jest niby na taki stary styl, no ale jest moderny, tam jakiś krzyż, jakiś zegor, ten turm ma nawiązywać do czegoś starego, no ale ino ten hauer chyba trochę nawiązuje. Po środku co, no mamy chyba przeniesione ze starego kościoła ołtarz i te insze wszystkie insze łone, no ale widać, że to jest, no je to jakimś gustem zmajstrowane, to nie rzekna, że nie. No ale jednakoż to jest moderny, 2016 rok. No niestety tak to
zmajstrowano, można uratować ten kościół, tak jak inne rzeczy i przenieść, tak jak kaplica Matki Boskiej Częstochowskiej, no ale ona była mniejsza, to już i tamto milion kosztowała, wiele to by kosztowało pieronie drzewiane, kościoły się przenosi, no ale budowane nie ma to takie einfach. Kirchhof przeniesiono, o czym rzekł nie powiedział jeszcze wcześniej, a co Kirchhof przeniesiono, bo no, to jakby musiano, bo to szczątki, wszystko, no, kajby te ludzie, te familie szły, kaj są tu ich popowie, umy pochowane, jakby zalało tam to wszystko, ten zbiornik. No, Kirchhof przeniesiono, kościół nie, niestety. I mamy cosik takiego. Dotarliśmy do Syrynie. Kogo czego Syrynie po śląsku, po polsku, kogo czego Syryni. Hokim o czym o Syryni po śląsku, po polsku tak samo. Mamy tu kościół świętego Antoniego spadł z 1925 roku. No ale wcześniej w Syryni stał już kościół drzewiany. Na początku XVI stulecia wybudowany. Kaj on się teraz znajduje? No, jak mocka drzewiany kościołów został przeniesiony w 1938 roku do Katowic i stoi w parku Kościuszki. Kaj miał powstać skansen, no ale nie powstał, bo wybuchła wojna w 1939. I co na pamiątka tego tu mamy? Dynkmal świętego Michała Archanioła, głównego patrona właśnie parafii, no bo tamtemu drzewianemu kościołowi patronował Michał Archanioł. W Syryni mamy kopiec, który mierzy 250 metrów. Z wierchu przy dobrej pogodzie możemy widzieć Beskidy, no ale teraz już się ćmi. Co to jest za kopiec? To jest kopiec graniczny pomiędzy Lubomią a Syrynią, usuty w latach 1793-1794. Roztomajte legendy są, jeśli się rozchodzi o ten kopiec. Jedna z legend godo o Szwedach, o wojskach szwedzkich, które miały tu iść podczas wojny 30-letniej w latach 1618 Było tu ich tak mocka, że każdy wziął szabla i usuł ten kopiec. Inksza legenda godo o wojnach szwedzkich, o potopie szwedzkim, który był w Rzeczpospolitej. No, tu już była granica, tu już w tych latach było księstwo śląskie. No ale tu też mogły się te wojska znajdować i gadają, że tu może być jakiś Szwed pochowany. Legendy legendami, co tu mamy za kamień? Sofien Lichnowski, kamień ku czci Zofii Lichnowskiej w 1822 roku postawiony. Je już cima, kończymy, no ale mamy jeszcze ostatni punkt. Grab Zofii Eleonory Bodenhausen z domu Rauswitz, która urodziła się w 1676 roku, umrzyła w 1751 roku w Brzegu. Była właścicielką tych ziem Grabówki i Tworkowa. Okrom jej pochowany tu jest jej 18-letni synek i 16-letnio dcera. Majątek odziedziczyła po ojcu, po Georgu Reiswitz. No ale czemu tutaj nie przebywała? Jechała do Brig, do Brzegu i ten majątek sprzedała Lichnowski. Co tu jeszcze mamy szrajbnięte? Czemu ona tutaj je pochowano? No bo ponoć właśnie tu jakiś grab jej familii się znajdował. No, a może też, bo była ewangelickie konfesje, grab familijny, a niektórzy też gadają, że no, takie było jej życzenie, jak też podanie, woły miały truła, wieś i tam kaj zatrzymały się trzeci raz, kaj stopnęły, tam
miała być pochowana. Tak ona się niby rzeczyła. Była dobrą babą, jak godali tu kwaterujący tutaj, no ale ponoć żyła nieustannie w żałobie, nosiła się na czarno. Niektórzy też łączą ten głaz, który był, ten kamień, który był przy kopcu z właśnie Zofią. Ja. W każdym razie fajniście, że tu takie coś jest. Mamy tu szrajbnięte po polsku, czesku i po angielsku. Jeszcze no, powinno być tu po niemiecku i po śląsku. Je plac, trzeba by to zmajstrować. Jo teraz paniczce Zofii Bodenhausen oddam zoca kiercką, bo je to richtig zocno persona. Teraz gipko mamy cima, je 4 godzina, a już je cima. Kończa tutaj, mono niektórych już nudzą te wsie, nie mają radzi tych wsiów. To was chcę pocieszyć, że dalej będę chciał realizować po miastach w najbliższym czasie Wodzisław, czyli Loslau, Nieskorzy, Królewsko Huta, czytajliki chcę tam zrobić, no a po tym to się dowiecie. No w międzyczasie jeszcze jakieś insze tajliki. W każdym razie już troszkę od wsiów chcę odstąpić, no, będą jeszcze, no ale w najbliższym czasie. No wsie, miasta, inny klimat. Inaczej się kręci. Mnie się bardziej kręci tutaj na wsiach. No, nie ma tego wszystkiego na kupie. No, w miastach czas czegoś zrezygnować. Nie tego za mocka. Dziękuję wam za dzisiaj, żeście byli ze mną. I proszę, przyjeżdżajcie tutaj, bo to już są richtig fajne place i myślę, że wam się podobało. Jeśli ja, to abonirujcie kanał, subskrybuj, knefel, dzwoneczek, bo do tych 2000 musimy dobić do końca roku. Tam niewiele zostało. No jak już to będziecie oglądać za 2 tygodnie, to już będą te 2000. No ale jak nawet będą, no to jadymy durś i jak najwięcej, co by to roztopierzać, co by ta moja robota nie szła na marne. No i tak nie idzie na marne, myślę, no ale tak coraz więcej personów się dowiadywało o tej naszej śląskiej ziemi, o tym naszym hajmacie. Facebook, Instagram też do waszej dyspozycji. Chowcie się.